Selâm aleyküm sayğılı seyircilerimiz. Efirde Millet ve Zaman yayını ve bugün biz musafirimiz ile Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyi müdiri Safiye hanım Eminova ile yaqında keçirilgen büyük sergi aqqında söz yürütecekmiz ve bu sergide taqdim etilgen eşyalar, eksponatlarnıñ qıymeti ve degeri aqqında laqırdı etecekmiz. Safiye hanım, studiyamızğa hoş keldiñiz. Ve mına yaqında endi aytqanım kibi, Sankt-Peterburg şeerinde büyük bir sergi keçirildi. Bizim eksponatlarımız da taqdim etildi, büyük muvafaqiyet ile keçti. Keliñiz bu aqta laqırdı eteyik. Elbette, altı sentâbrde Rusiye etnografik müzeyde, Sankt-Peterburgda bizim sergimiz, Canlı miras adlı sergimiz açıldı. Zemaneviy dekorativ-ameliy sanatımız ve bizim eskiden saqlanıp qalğan pek güzel, pek qıymetli eşyalarımız taqdim etilgen edi. Yani kimnen birlikte olıp keçti bu sergi? Bu serginiñ yapmaq içün, elbette, bizim Medeniyet nazirligimiz tarafından büyük qol tutuldı, Ruslan İsmailoviç Balbek tarafından qol tutuldı, Rusiye etnografik müzeyi ve bizim Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyimiz tarafından pek balaban çoq işler alıp barıldı. Keçken sene bizde, bunda Qırımda, şu müzeyin fondlarından bizim eski eşyalarımız sergisi yapılğan edi, nağış ve tarihiy fotoresimler. Ve bu bugün açılğan sergimiz, bu künlerde açılğan sergimiz, bu endi bizim zemaneviy dekorativ-ameliy sanatımıznı, anda, ebette, eñ çoq bu nağışlar ve diger esnaflar kösterile. Ve bu sergige daa etnografiya müzeyiniñ, Rusiye etnografiya müzeyiniñ fondlarından daa eski, daa qıymetli eşyalar qoşuldı. Alıp barılğan bu eşyalar, eksponatlar zemaneviymi ya da keçmişten angi bir devirge ait? Yoq, biz alıp barğan, biz alıp ketken eksponatlar, bunlar episi zemaneviy, şimdi vaqıtte yapılğan eşyalar. Çünki bizim, ebette, dekorativ-ameliy sanatımız sürgünlikten soñra bütünley yoq olğan edi ve halqımız Vatanına qaytıp kelgen soñ bunı yañıdan canlandı, canlandırdı. Ve nasıl bugünkülerde inkişaf ete bizim esnaflarımız, bizim sanatçılarımız, onı köstermek ile Böyle bir sergi yapmağa işte qarar alğan edik ve onı keçirmege bizge, elbette, çoq yardım ettiler bizim meslekdeşlerimiz ve pek güzel keçti. Aslı da Rusiye müzeyi, Rusiye etnografiya müzeyi bu rus müzeyiniñ bölügi olaraq teşkil olunğan edi yigirminci asırnıñ başında. Aslı da 1895 senede böyle bir ayrı qarar alınğan edi ve Rusiye müzeyi açılğan soñ onıñ etnografiya bölügi bar edi. 23 senede bu etnografiya bölügi ayırıldı Rusiye müzeyinden. Rus müzeyi var şimdi ve ayrı etnografiya müzeyi var. Ve bu müzeyniñ fondlarında tap 20 senelerin, 20 asırnıñ başından ekspeditsiyalar kelip cıyğan, bunda toplağan Qırımda eşyalar saqlanıp qala edi, qalıp tura edi. Ve 25, 27, 28, 29 senelerinde men esalet barıp arhivlerinden ögrendim, anda qırımtatar şeeriniñ esnafları Ayrı böyle bir sergi bar edi, o aqqında çalışqanları böyle bir malümatlar saqlanıp qaldı. Amma 44 seneden soñ, ebette, iç bir şey anda qırımtatarlar ile iç kösterilmegen edi, tek fondlarında işte bizim meslekdeşlerimiz çoq sağ olsunlar, bunların güzel saqladılar, amma tek saqlanıp tura edi. Ve bu sergi, bizim sergimiz, aslı da bu çoq endi mümkün aytmağa, birinci kere böyle sergi açıldı cenkten soñ Rusiye etnografiya müzeyinde. Elbette, bu pek balaban, pek büyük federal müzeyi, onıñ fondları çoq zengin, pek çoq halqlar, halqlarğa ait anda eşyalar saqlanıp tura. Ve elbette, biz içün de bu bir ğurur, Çünki böyle sergi açmaq, böyle müzeylerde bu kerçekten de böyle bir şeref demek mümkün. Biz pek tırıştıq, bizim zemaneviy sanatımız kene de yañıdan canlandı, inkişaf ete ve onıñ büyük kelecegi bar. Böyle maqsad ile bunı köstermek ve işte taqdim etmek. Elbette, bu pek kerekli iş, çünki em ustalar baqa, em, meselâ, sanatşınaslar, tarihçiler, etnografiya ile meraq etken insanlar bu şeylerni, elbette, körip ve qırımtatarlarnı başqa taraftan, eñ güzel taraftan, medeniyetli halq olğanı tarafından tanıylar. Eyi, açılış merasimimiz pek meraqlı, pek böyle sıcaq müitte keçti. Ve, ebette, ayrı teşekkürler bildirmege isteyim Sankt-Peterburgda bizim qırımtatar cemiyeti, cemiyetine, onıñ rehberi Rodion bey Smedlâyev, Soñra ve musafirlerimiz bar edi, Elmira hanım, Susana hanım ve digerleri. Olar kerçekten de em güzel qarşıladılar, em qol tuttılar. Açılış merasimde de güzel-güzel sözler ayttılar, teşekkürler bildirdiler ve kelgen insanlar, elbette, pek begendiler. Milletler evi Sankt-Peterburgda, Dom natsionalnostey degen Milletler evi bar. Olar, olarnıñ müdiri oldı ve Sankt-Peterburgnıñ administratsiyasından milletlerara ayrı bölük bar, o çalışa, onıñ da rehberi kelip em güzel sözler, tebrik sözler ayttı ve rehberden de çoq büyük selâmlar söyledi, çünki bu kerçekten de Sankt-Peterburg ve Qırım aqqında medeniy Bağlar küçlene ve inşallah inkişaf eter dep böyle ümüt ile çoqusı tebrikledi ve hayırladı. Ve elbette böyle sergi yapmaq çoq qıymetli ve kerekli iş, çünki bu müzeyni bir sene içinde pek-pek çoq insanlar ziyaret eteler, anda keleler ve Tek Rusiye devletiniñ vatandaşları degil, ve çet memleketlerden de kelgen turistler kerçekten de pek çoqlar. Siznen beraber kim bardı? Ustalar, nağışçılar? Biz ile beraber, ebet, müzey hadimlerimiz Elmaz hanım Mamutova, Zure hanım Pinka ve bizim ustamız, endi halq ustası demek mümkün ve öyle de unvanı bar aslı da, Halide hanım Kipçakova bardı ve onıñ meslekdeşi Venera hanım Kurmayeva, Sabri İzedinovnıñ fondunıñ rehberi. Çünki olar çoq yıllar devamında endi çoq qızlarımıznı, qadınlarımıznı bu bizim eski nağış usullarını ögreteler. Ve olarnıñ da endi talebeleri bayağı sergilerde de qatnaşalar ve bir qaç talebeler, bu fondnıñ talebeleri bu sergide iştirak ettiler. Safiye hanım, siz ayttıñız ki, bu eksponatlar endi zemaneviy bir eşyalar alıp barıldı, kösterildi, amma anda aynı zamanda eskiden qalma, keçken asırlardan qalma eşyalar da bar edi. Elbette ki, bu bir nesiller, asırlar arasında bir bağ, alâqa kibi oldı. Ebet. Kerçekten de böyle canlı miras degende, miras bu eskiler eski şeylerimiz ve canlanğan işte bu bizim zemaneviy adı da böyle kelişti, serginiñ adı. Eski şeyler bu Rusiye etnografiya müzeyinde saqlanıp qalğan bizim eşyalarımız, nağışlar, Quran qapılar ve quşaqlarnıñ böyle başları, quyumcılıq, quyumcılıqnı o da köstere, ve uçqurlar, başqa bezler, evciyarlar. Elbette, olarnıñ, olar yapılğan ustalığını körmek içün kerçekten de Mutlaqa bu sergini ziyaret etmek kerek. Çünki ve bugün bizim de sanatçılarımız, bugün ustalarımız baqıp, bundan ilham alalar ve kerçekten de ders alalar, ögreneler, neler daa, nasıl, nasıl işler daa alıp barmaq içün, bu seviyege yetmek içün. Çünki pek büyük ustalıqnen yapılğan, altın nağış olsun, eki taraflama nağış olsun, tatar işleme, Esap tehnikasında yapılğan pek güzel, meraqlı evciyarlar bar. Olarnı da elbette körmek ve olarnı ögrenmek, bu pek büyük bir mesüliyet. Mütehassıs olaraq bir hulâsa çıqardıñızmı? Mına, qıyaslamaq imkânıñız oldı. Şimdi zemaneviy devirde bütün bu eski usullar kerek kibi ögrenildimi? Episi degil, ebette, amma bayağı, ebette, işler yapıldı. Kerçekten de bizim ustalarımız, nağışçılarımız, maşşallası bar, pek tırışalar. Bu episi sırlarını, eski qırımtatar nağışınıñ sırlarını açmaq, ögrenmek ve olarnıñ da ustası olmaq dep. Amma, ebette, daa çoq çalışmaq kerek. Kerçekten de çoq çalışmaq kerek. Bu, ebette, örneklerniñ episi bir simvolikası bar, olarnıñ ayrı bir tehnikası bar. Tek bir tatar işlemeniñ altmıştan ziyade böyle yapqan usulları bar, tehnikası bar. Ondan, ebette, onı daa çoq-çoq ögrenmek kerekmiz. Çünki biz 50 sene qaçırdıq, 50 sene coydıq, 50 sene kimse bunen oğraşmadı. Ve, ebette, bu şeyler unutıldı. Onıñ içün, ebette, aytmaq kerek, bugün zemaneviy bizim sanatçılarımız, ustalarımız pek büyük iş yapalar, amma daa çoq-çoq ögrenmek kerekler. Siziñ fikiriñizce, eñ çoq ögrenilgen ve belki eñ az tedqiq etilgen, ögrenilgen bir saa sanatımıznıñ? Bu ince ile nağışlar yapıla edi. Onıñ da siyrek yapalar. Endi-endi başlaylar. İnce, jemçug. İnce, jemçug, eye, ince ile. Aplikatsiya bar edi. Aplikatsiyanı da böyle çoq panolar yapıla şimdi. O pek güzel. Soñra qasnaq tehnikası bar edi. Qasnaq tehnikasını da endi ögrendiler, yapalar, amma o da azca yapıla. Çünki aslı da böyle qırımtatar nağışın alğanda ilk birinci yerde bu tatar işleme tura edi. Tatar işleme ve mıhlama eñ sevimli tehnikalar. Çoqusı em eski işlerde bu tehnikalarda yapıla edi. Amma baqıñız, keçmişte qadınlar, qızlar bu usullardan faydalana ediler serbest. Çünki bile ediler, soñuna qadar bu usullarnı bile ediler. Ögrene ediler, em fayda ketire edi özlerine, çünki evni bezete ediler, öz urbasını bezete ediler. Ediyeler berile edi ve er bir taraftan bu qullanıla edi, çünki canlı edi, yaşay edi bu şeyler, eşyalar. Şimdi biraz, ebet, azca, çünki, elbette, bilemiz epimiz bu zemaneviy ayatımızda siyrek qullanamız, amma nasıl olsa da, men pek begenem, soñki vaqıtte nağış aslı da mod oldı ve onı seve-seve qullanalar bugünki bizim em qadınlarımız, em yaşlı insanlarımız da. Siz şimdi nağış aqqında böyle tafsilâtlıca ayttıñız, amma diger saalarnı alsaq, diger yönelişlerni, tedqiq etilmegen, daa ögrenilmegen saalar ya da az ögrenilgen. Başqalar, elbette, bu quyumcılıq. Çölmekçilerimiz de maşşalası bar, olar da bayağı şimdi ilerlediler. Quyumcılıq da inkişaf ete. Bizim büyük ustalarımız endi rahmetli oldı, Ayder ağa Asanov, İzzet ağa Ablayev, amma olarnıñ talebeleri bar ve olar da bu işlerni inkişaf eteler, çalışalar. Onen çalışmaq içün büyük sabır kerek. Ve kerçekten de büyük istekler kerek. Mında, elbette, büyük bilgi de kerek, çünki örneklerden ğayrı bu maden, madennen çalışuv usulı da çoq müim. Ebet, ebet, o kerçekten de çoqusı yigitlerimiz yapa bu işni. Safiye hanım, bu eşyalar, eksponatlar o qadar qıymetli ve degerli ki, elbette, daima meraqlana edim, mına başqa yerge alıp barmaq içün onı nasıl şartları bar? Elbette, başqa Çünki olar qorçalanmaq kerekler, em anda ava, temperatura, böyle bütün şartlar köz ögüne alınmalı. Ebet, onıñ ayrı şartları bar. Meselâ, onı nasıl toplamaq kerek, nasıl azırlamaq kerek, esalet qutular yapıla transportirovkası içün ve mutlaqa strahovaniyası yapıla. Em kumaçlar olsun ve Başqa şeylerden, meselâ, çölmekçiler, çölmekten yapılğan şeyler, olar mutlaqa kerekli usulda sarılmaq kerek, qutular yapıla olar içün ve olarnı soñra böyle ayrı-ayrı qutularğa qoyıp, toplap şey alıp ketile. Amma mutlaqa strahovaniyası yapılmaq kerek. Safiye hanım, şimdi biraz evel añtıñız ki, yaqında müzey açıldı, pek quvançlı haber. Keliñiz, eñ başından bu iş nasıl başlandı, açılışına kim destek kösterdi ve bu nasıl adımlar atıldı? Buyurıñız. Elbette, bu Eski Qırımdaki müzey aqqında ayrı aytmaq kerek, aytıp keçmek kerek. Endi 40 seneden berli Eski Qırım şeerinde. Ermitaj tarafından ayrı ekspeditsiya çalışa edi, arheologik ekspeditsiya çalışa edi ve qazılar yapar ediler. Bu qazılar neticesinde, ebette, pek çoq endi malzemeler çıqtı, materiallar bar. Olar Eski Qırım edebiy müzeyinde saqlana edi, edebiyat müzeyinde saqlana edi. Bir qaç şeyler, ebette, evel, evel daa sovet devrinde Sankt-Peterburgda Ermitajda saqlana edi ve, meselâ, Sudaq şeerinde ketti bir qaç şeyler, Kerç müzeylerinde bar. Ülken şınas müzeyinde, Bağçasarayda bile 26 senelerinde olıp alıp barılğan ekspeditsiyalarda, ekspeditsiyalar neticelerinde eñ meraqlı, eñ qıymetli şeyler, meselâ, Bağçasaray müzeyinde saqlanıp tura edi. Ve Mark Grigoryeviç Kramarovskiy, bu tarih ilimler doktorı, o, ebette, çoq yıldan berli istey edi, aves ete edi, Eski Qırımnıñ özünde böyle arheologiya müzeyi açılsın dep, çünki bu Eski Qırımnıñ tarihı çoq zengin, çoq meraqlı ve amma işte çareler tapılmay edi. Ve bir qaç yıllar çalıştıq biz bunı nasıl yapayıq dep. Medeniyet nazirligimiz tarafından büyük qol tutuldı. Soñra, ebette, müftiyatımız ayrı teşekkürler bildirmege isteyim, olarğa ait bir bina bizge ayırdılar. Ve bizim hadimlerimiz ekspeditsiyada, bu ekspeditsiyada çalıştılar, Mark Grigoryeviç Kramarovskiy ile beraberlikte. Soñra bizim universitetimiz, Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ tarih kafedrasınıñ müdiri Emil bey çoq yıllar devamında bu ekspeditsiyada çalıştı. O da bizge büyük qol tuttı, yardım etti ve keçken seneniñ soñunda ayrı bile tarih ve arheologiya müzeyi Eski Qırımda açıldı. Bu sene ise endi bir böyle bir küçük olsa da sergi kösterdik, sergi yaptıq. Çünki soñki seneniñ, bu seneniñ, meselâ, neticeleri, arheologik qazılarnıñ neticeleri nı taqdim etmek içün sergi açtıq ve elbette bu sergige evelden çıqarılğan, evelden tapılğan pek meraqlı eksponatlar kirdi. Meselâ, İncibek Hatun medreseniñ böyle mimarcılıqnıñ dekorativ parçaları saqlanıp qaldı. Üzbek Han caminiñ minaresiniñ böyle şerefin şerfesiniñ Ayrı parçaları saqlanıp qaldı, onların kirsettik. Ve çoqusı, ebette, bu çölmekçiler, çölmek şeyleri saqlanıp qaldı, savut, saba, başqa bir, başqa bir eşyalar. Ve bu senede meraqlı bir obyektte qazılar alıp barıldı ve anda da pek meraqlı, pek qıymetli eşyalar tapıldı. Yazıq ki, bu dürbe endi çoq seneden berli aslı da böyle yoq etilgen edi, onıñ tek temeli qaldı sözde, dürbeniñ özü yoq edi, amma bu qazılar neticesinde ep bir bayağı meraqlı şeyler, eşyalar tapıldı. Olar tapılğandan soñ birden belgilenemi, angi asırğa ait, angi yerge ait, bu neniñ bir parçaçığı? Ebette, onı bir kereden er şeyni belgilemek qıyın ola, amma kimerde, ebette, belli ola. Çoqusı böyle bir paralar tapılğanda, olarnıñ, işte, üstünde senesi ola ve adı yazıla ve oña bağlı mülkün bir kereden añlamağa, işte, ebette, onı başta atributsiyasını yapmaq kerek, soñra tapıla. Ve, ebette, çoq tarihiy başqa bir istoçnikler ögrenile ve anda da, elbette, kimerde keçe bu yerde böyle şeyler, böyle binalar, meselâ, tura edi dep, böyle bir malümat da er bir taraftan incelemek kerek, ögrenmek kerek bu meseleni. Soñra bu, elbette, şeyler restavratsiya yapmaq kerek, raypılmaq kerek, konservatsiyasını onı yapalar. Soñ daa meraqlı ola, daa çoq malümat peyda ola. Elbette, bunı er bir taraflama ögrenip, sergi içün taqdim etmek, bu balaban iş, pek büyük iş ve çoq vaqıt ala. Ve bu sergide bu eşyalarnı biz taqdim etmege qarar aldıq ve kerçekten de meraqlı oldı. Çünki em bu kollektsiyanıñ çoq yıllar devamında çoq eksponatlar ayrı böyle bir saqlanıp tura edi. Olarnı da bizim fondlarımızğa alınacaq. Bu iş amma tez olmay, onı mutlaqa bek çoq vaqıt ala ve pek diqqatlı olmaq kerek. Onıñ içün de bu işni de yapıp başladıq, başını başladıq, endi qısmet olsa da yavaş-yavaş soñuna da çıqarmız dep ümüt etem. Ve eski Qırımıñ eski tarihı, kerçekten de böyle pek meraqlı, pek zengin tarihı ve bu şeerge ait medeniyeti er bir taraftan nasıl inkişaf ete edi, Nasıl, neler bar edi ve nasıl insanlar qatnay edi ve nasıl tarih izleri qaldırdı bu şeerde, onı ögrenecemiz, onı bilecemiz ve qısmet olsa, elbette, em qırımlılarğa, em musafirlerimizge taqdim etecemiz. Bu eksponatlar, bu eşyalarnıñ arasında yalıñız mına böyle baş taşınıñ bir köşesini, siz aytqanıñız kibi, çölmekçilik bir örnekleri ya da insanlarnıñ ömürlerinden, turmuşlarından bir Örnekler de bar. E, işte, baş, baştaşlarından asıl bek çoq adlar ögrenmek mümkün. Ve o tap, işte, Osman Aqçoqraqlı bizge qaldırdı ya ve tercime yaptı pek çoq baştaşların. Bu isimler ve bu adamlar qaydan keldi Qırımda? Aslı oların ögrengende köresiñ, ne qadar böyle bir büyük geografiya bar edi. Qaysı dünyanıñ er bir tarafından pek çoq Yerlerinden bunda insanlar kelir ediler, yaşar ediler ve, elbette, pek meraqlı, meselâ, eserler qaldı, Kalendername, meselâ, öyle şeyler bar ve başqa bir bizim seyahatçılarımız Eski Qırım aqqında yazğan meraqlı malümatlar bar. Olardan, elbette, biz ögrenmek, ögrenecemiz, qısmet olsa, kelecekte. Ve pek çoq insanların da adları añılacaq. Ve qısmet olsa, bu bizim, elbette, tarihımıznı daa zenginleştirecek, dep ümüt etem. Em baqıñız, til tarafından da belki güzel, faydalı bir şey çıqar, tedqiq etilir ve yañı mevzular açılır. Ebet, ebet. Çünki angi tilde yazılğan, bu tilniñ hususiyetleri o devirde nasıl edi? Ebet, çünki başlanğıç devri bu, meselâ, baştaş yazıları da arap tilinde yazıla edi, soñra ise yavaş-yavaş türkiy tilinde yazılıp başladı. Bu, meselâ, bunı mümkün baqmağa. Ve Eski Qırım böyle kerçekten de büyük şeer edi o zamanğa baqqanda. Onı, meselâ, Bağdad ile tap qıyaslay ediler seyahatçılar. Çeşit milletlerde insanlar yaşar edi. Bazarda körüşip, bir-birinen böyle İş alış-veriş yapıp, işler alıp barıp. Umumiy bir işleri, faaliyetleri. Ebet, ebet, böyle bir inkişaf eter ediler kerçekten de. Bu mevzularnı daa çoq-çoq açıqlamaq qısmet olsa, sırası kelir, dep ümüt etemiz. Ve lapidariy açqan soñ, em anda çoq-çoq böyle meraqlı em mimariy parçaları, dekorativ parçaları olacaq ve, elbette, baştaşlar olacaq. Olarnıñ da aqqında meraqlı ikâyeler etmege imkân olacaq. Ve, Safiye hanım, bu müzeyni belli etmek içün, bildirmek içün nasıl adımlar atılacaq ve nasıl niyetleriñiz, yapılacaq işleriñizniñ planları nasıl? Bu müzeyni belli etmek içün, elbette, sergilerimizni yekünlemek isteymiz, çünki olarnı, elbette, keñleştirmek kerek. Material çoq, pek çoq, Amma onı sergige qoymaq içün ilk evelâ onı ögrenmek kerek ilmiy tarafından, konservatsiya ya da restavratsiya yapmaq kerek, kerekli derecege, bu sergide kösterilmek içün kerekli derecege yetkizmek, yetkizdirmek kerek. Ve, elbette, soñra biz endi bizim Turizm nazirligimiz ile añlaşmamız bar, olar biz, biz bu müzeyni mıtlaqa böyle reklama yapqan cedvellerine qoyacaqlar. İnşalla, ve anda, inşalla, qısmet olsa, ümüt etemiz, eki senede bir kere belkim, böyle konferentsiyalar alıp baracamız, Altın Ordu devrine ait ve Qırımdaki ve diger yerlerde, diger devletlerde ve ayrı böyle bir ilmiy jurnal, qısmet olsa, anda taqdim etecemiz. Böyle planlarımız bar. Ve, elbette, Ermitaj ile daa sıq bağ qurmağa isteymiz, çünki bu ekspeditsiya endi 40 yıldan berli çalıştı Ermitaj tarafından ve olar bizge yardım etmege azır. Anda kitaphane quracamız ayrı. Ve lapidariya açacamız ve mutlaqa, elbette, restavratsiya ve konservatsiya ve saqlamaq içün ayrı da binalar qurulacaq. Çoq güzel. Sağ oluñız, Safiye hanım. Sizge Alla qolay ketirsin. Muvafaqiyetler tileymiz. Mında Aqmescit şeerinde yerleşken müzeyge, elbet, onıñ işine ve Eski Qırımda yerleşken şimdi bu yañı müzeyge büyük-büyük işler yapıla. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız, Tamila hanım. Müzeyimizge buyurıñız. Sağ oluñız. Elbette ki, seyircilerimiznen birlikte davet etesiñiz. Safiye hanım, kelgeniñiz içün ve böyle meraqlı, meraqlı bilgiler, malümat bildirgeniñiz içün de teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Tamila hanım, davetiñiz içün. İle-ile. Sayğılı dostlar, yayınımız soñuna keldi. Bizden ayırılmañız, Millet telekanalı öz yayınlarını devam etmekte.